Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Rohingya Tairansa mujlisor báiyain, beci beci cúkuriya. Koumor hókor mazé mehnot goródde báiyain, onorár beca beci cúkuriya. Zedún maincé dinor ham gorér, onorár dil kúla, dil sáf, onorá perecani no deháiba. Zodi perecani dehá de óile, onorár bútore kolbor mazé biyaram asé, touba gora foribó, touba gori feliba. Arekká de asé Kurani amol, tin tosbih ada gori baade fañs ottó nomaz daimon foroz de óile, tóile tin tosbih ada gori den át torof, den áte de asé ki nang hoó, sinare dóri oro, يا قوي القادر المقتدر قوّن قلبي. Ibá hánottu fori zodi sinar mazé fú de óile, jowal sáf zendilla mosáha ói zagói, héndilla dhilek ói zaibói tuáñr kolob. Ar honó perecani no táibo, demakot no táibo, kolobot no táibo. Ek lomborot. Dui lomboror mazé Allar nobir hádis, Buhári Córifor, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، إنما الأعمال بالنيات. Ibá foila cúrur hádis ibá, ahérattu hádis ibá. Tuáñra zedún amol goríba, beggún niyotor uore darmodar. Tuñí sóiyi amol goródde óile, tuáñttu Allar kosom hoidde, tuáñttu biyaram no óibo, ocúk no óibo. Tuáñre musibote dóri no faribó, biyarame dóri no faribó. Tuñí sóiyi amol gorí solodde óile. Te edún fitina kella ór, maramari kella ór, haçahaçi kella ór, inor mazé báfite sailé koum jahil ói giyói, goru moic boni giyói, haram halalor imtiyaz nái. Bana foicá, foicá. Háre nuksan goríyum, háre dóngco gorí felaiyum, hattú foicá asé, hattú foicá nái, kengori dhahati goríyum, kintu kengori foicá loi háiyum, e niyot híba ói giyói. Kengori foicá faiyum, hon decót zaile foicá faiyum, añárar dec, añárar er decór mazé de asé ki nang hoó enkelab óiye, enkelabor mazé añára de asé héçe zaiyóre lagiyóre ham gorí, añárar hók loi, añárar rait loi, iín nái. Hé hotálla aró duk faiba. Aró duk faiba. Niyotoré sáf goró. Niyot zodi sáf no goródde óile, haça háiba, mara háiba, bout kissú gora háiba. Koum beggún bái bái añára. Eçe forok nái. Aijja forok kiyólla ói giyói, añárattú din giyói de tolla. Iman solsoilla iman ói giyói. Ettefak, ettehad hoçé asé de? Kafer mucrikottú ettefak asé? Zodi ettefak asé hoilé kobira guná touba gora foribó tottú. Ki hoddin la foicálla, oicá moicá héndilla de asé, ettefak óile óibo de. Ettefak imanottú neeli de. Fura duniyai saladde Allaye. Bondar áte salad diri. Kessú kafer mucrik raza boinne, kessú de asé, ki nang hoó, musolman ókkol raza boinne. Inor mazé kella, kafer kella beci raza boinne, héen hoité sailé, añár dinor uore nái de tolla. Tuñí koum salai no faribá, dec salai no faribá, tuáñr bútore imandari nái, beimani asé, hétolla. Hé hotálla báiyain, Allaye bout kisimor emtihan goríbo. Emtihan iyóttu fas óiba foribó, fas ói zodi farodde óile, tuñí zeéngori mori morogói, tuñí jonnot faile óiye fura giyói. Tuáñre haçi feluk, mari feluk, sóiyi zodi mori farodde óile, híyan niyama. Añáttu híyan lagedde. Hé hotálla báiyain, onora añára niyotoré sáf gorí, niyotor mazé oswasa goijjó de óile, hámaká oswasar mazé tuñí hálak ói zaibá goi. cóhid ówa, cóhid ówa, bout kisimor guruf bátor mazé, ki nam hoó, mujahid ókkol tuliyóre, holla tuliyóre abas dodde asé yá. Torika íba félai diyó goi. Cóhid óile híba cóhid ói jonnot giyé goi, tuáñr to kiyólla holla tula forer eçé gurufór mazé? Tuáñr moksod ki? Tuáñr niyot ki? Híba cóhid ói jonnot fai félai, alhamdulillah. Moronor fúañti fúañti jonnot. Te híbare holla tuli híballa dua gorá kiyólla hoó forer? Híballa kiyólla dua gorá forer? Híba cóhid ói giyé goi. Híba cúfaricor de asé ki nam hoó? Mustahek boinní. Tuñí zodi híbare hemayot goijjó de óile, mujahidore hemayot goijjó de óile, tóile tuáñr héndilla bái hóttor uwá jahannam wajib ói giyé de, héndilla uggwá bái, héndilla de asé ki nam hoó, hóttor uwá bái de asé ki nam hoó, cúfaric gorí jonnot di faribó hoó de, jonnot gólai faribó hoó de. Tuñí no zano né ki? Híinor holla tuli kiyólla besa kina goror, abas dor? Kiyólla tulor de añí hoi no fari? Allaye beggúnore hedayot douk. Torika ín félai diyó goi. Zetará zinda asé, Allaye ítará galeb ói ar fán. Ítarare Allaye fírista di sóole fán. Allar kuduroti asé sóole fán. Zedún mujahid báiyain ókkol asé, ínolla dua goró. Tuáñra dhahait hodún, sur hodún, bodmacore de asé mujahid banor hodúne. Toi tuáñrar zulum no óibo ki? Zulum añáttu táibo. Zetin din foijjonto decót zai no faro, etin din foijjonto tuáñra zulum háiba. Zodi tuáñr imanore fit no goró de óile. Tuáñr imanore fit gorí oró, imanor mazé kosora golai dedde manúic ín zodi, oswasa golai dedde ín, ín zodi tuáñra hótom gorí no faro de óile, tuáñra nize baze sáf ói no fariba. Hétolla añárattu kafer mucrik horak kuwa no forer. Tuáñra hodún munafek boni giyó de, ínore horak kuwa forer. Tuáñra zedin nize baze imanore fit gorí oró, mozbut ói, sáf ói, Allar mukorrob banda zedin boniba, hédin tuáñrare zomine dhahaibo. Mor fiçor uore gór bandó bái. Héng hoiyóre. Yián goríba de na. Kiyólla duha dor koumore? Hoto kisimor duha diba koum ibare. Koum gumra ói giyói, jahil ói giyói goi. Hók adde batel no siner. Inor ki hoddé onora? Torika ín cúri di félo goi. Iba koum banati bout mehénnot asé. Aijja ulama ókkol gumra ói giyé de tolla. Koum jahil boni giyé de. Ulama ókkol thík óito, ulamar nam diyóre jahil boni giyé de, ine zodi thík óito, aijja koum thík ói zaito goi. Koume din no zane. Te híin keéngori añára giya goijjum? Hétolla híinore añárattu sáfa gora foribo, dawot diya foribo, din cíka foribo. Añára uite hóraf, ite hóraf ar no hoi. Ín fura giyé goi, hoite hoite fura giyé goi. Fikki ói giyé goi. Bui fikki ói giyé goi. Zomin fikki ói giyé goi. Yar ruwa ruwa asé de. Hétolla zine hóraf goijjé, gom goijjé, zikka goribo gorok goi. Híte toba gori zodi thík ódde óile, híballa buli ar raháই asé. Zodi tuñí pakka óiyore, din ola boni, dinor nam di, iman ola boni, tuñí zodi munafek boni ódde óile, tuñí hótom ói zaiba goi. E hotálla hás gorí mujahid báiyain ókkol, onoráre hoó zadde, sobse foila amiror etaat gora foribo. Amiror hókum maniyore zodi tuñí moijjó de óile, tuñí ende hafe hori morok, rastat morok, maincé mari felok, tuñí cóhide cóhid. Eçé añára cóhid folana, dosana, oisá moisá, añára hoiddin golot. Cóhidor lesor mazé ze uiththé, híballa buli óro añárattú báfa uthá no foré. Íba emergency no giyé goi. Amiror hókum no mani zodi moijjé de óile, híba zeto mujahid bonibo bonogói, híba jahannamot giyé goi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.